nalo Mkhonto ayingomkhonto lo into yodlala nje yomuntu omdala siyayilwa nayo enkundleni yamatyala kungengokudala nizawufa qhum iphelile lonto kodwa nina nalabo balahlekileyo mababuye bahlale kodwa abafuna uhamba sizubanqanda mabahambe kodwa hamba uzobuya mntanami iANC izawuhlala ikhona apha eMzantsi Afrika ayindawo ndiyabava mna abantu bathi bafuna i2/3 majority i2/3 majority uzayifumana njani ungazange wasinika yona ngaphambilana ngoba xa ufuna i2/3 majority funeka uthandwe ngumuntu wonke eSouth Africa then ufumana i2/3 majority sayigqibela ngoThabo Mbeki sukela hapo zange safumana 2/3 majority so le 2/3 majority izawuvela apha kwi-African National Congress ningalwi namntu maqabane ningabi nachuku nihlale kule ndawo nikuyo you must reason and your reason is the work of the African National Congress asina mona asina nzondo siyayidumisa i-African National Congress akho mntu unganamaphutha apha e-ANC yathi xa sikhula apha e-ANC asifundisa lamaxhego oJacob Zuma ukuthi xa ulilungu eliqaqambileyo lombutho funeka uziphathe kanjani naye ngoku bengumongameli babekhona abantu abebemphazamisa bengamfuni esupresident niyayikhumbula lonto bemlwa samkhusela ijikephi ke ngoku namhlanje xakathi yena kukho izinto ezingamxolisiyo ahambe ayovumbulula umbutho angavumbulula umbutho nje athathe uMkhonto athi ndihamba nawo ebudaleni uyabona ifu umsholozi bekuthiwa isengumfana bendinoyizwisisa lonto but semdala umuntu omdala ngoku ungaske uyicingisise nawe ebutsheni bakho xa uzawahamba nomuntu omdala ona 8 years athi hamba nami nizawahamba niphelelepi apho niyakhona comrades nithatha le revolution nalomzabalazo niubuyisela emva kubantu ababesicinezela nithatha iANC elithemba labantu niyayilahla nithi nizayibuyisa iANC ngenye indlela ngoba ezinkonfeni zeANC akange kunyulwe abantu enibathandayo kunini sihamba inkonfa kunini sibethwa ezinkonfeni mna ndiphuma kwinkonfa zeANC kuze ndibe ngunobhala ngoku ndagqiba 10 years ndimatsha for to be SG ndavuthululwa phaa ngumsholozi eMangaung kunto bekuthiwa iZuma Ntashe ndakhohlela phaa wacula ingoma phaa umsholozi wathi kwatsho uMandela kubalandeli bakhe wathi inde lendlela inde lendlela esihambayo inde lendlela esihambayo ijikephi ke ngoku isende nangoku akangatsho wathi inde lendlela uyabona inde injawunjoku inameva iyahlaba ayikho lula nangelo xesha babekhona abantu abamgxekayo abangamfuni samonyula samenza umongameli bekhona abanye omongameli nabo ababethi no lo muntu lo ayingomuntu oright ukhokhela iANC samnikeza ithuba lakhe ijikephi namhlanje maqabane
ngoba thina sajoyina iANC azange sajoyina mntu ngoba ngomso izawuba nguMbalula izawuba ngumafika ibe ngomnye kodwa iANC funeka yomelele ime ndawonye nina amavolontiya nina nizawukhusela iANC. Ndicela ke ma comrade on behalf of the NEC sizithathile izinqumo xa ndigqibelisa ukuthi awukwazi uma kwelicala nakwelicala sithe indlela inye yeANC enakho ANC eziyi-2 Mkhonto WeSizwe sizawubuyisa xa singakwazi iyawuba yilonto ke kodwa okwangoku akho mntu olilungu le-ANC kabili. You are an ANC member once but xa udecide upakisha uhambe asinakunqanda kulonto siyakuyeka uhambe into ebuhlungu kwezi ntsuku akuhambi nabantu abatsha kule-ANC kuhamba abantu abadala amagqala ndiyakuva sisi uthi mabahambe uthini uthi mabahambe okay ndikuvile hayi ndimotshoyo nguwotshoyo uthi mabahambe mna into endiyicacisayo nje qha kukuthi siphoxakele singumbutho yilonto akho mntu unothi akaphoxakalanga siphoxakele and then thina sakho umbutho siyaphambili siyazwana maqabane ningabathuki ningalwi nabo bayekeni baqhube into yabo sizawubona ukuthi bazawuphelelaphi bayekeni abantu abenza into zabo bazenze thina masijongane ngqo nochaba sisebenzela abantu bakuthi eyona nto emqoka ebalulekileyo yiyo leyo uba siyayilahla sijongana nezi zinto zisikhuphe endleleni sizawube siresponda kule nto bafuna ukuthi siyenze siyeke abantu sijongane nezinto eziphuma endleleni. Ndiyanibulela sihlalo kule region ye-ANC. You are united, Comrade Secretary of the region, and you are united with the members of the ANC up ePambata. iPambata is one of the most brilliant and best performing regions of the ANC. Nasenkomfeni beninto eyi-1 ndike ndafika apha ndizonizama ndaqonda ukuthi andizulunga apha ni-strong gqithi and you were united. There's nothing wrong in the organization. You must be united. In the ANC awuzifumani zonke into ozifunayo. You get one and then others you don't. This region is one of our strongest regions here in KwaZulu-Natal. And this region is the most united region of the ANC. So ndifuna ukuthi ma-volunteer ibambeni ngalo discipline. Ibambeni ni united ni imbumba. Ninesikhokhelo kule region. Niqhubeke niye phambili.